pillerin, olen vabakutseline kunstnik, tegelen moega, kunstiga ja sisekujundusega natukene. Kolisin 2 aastat tagasi Hollandist Eestisse, hakkasime kohe oma maja ehitama ja tänu sellele ma olen ka siia sisekujundusmaailma rohkem nagu sisse elanud. See oma maja ehitus on alati olnud siuke väga keeruline protsess kõikide jaoks kindlasti, et kust alustada, mis need ideed on, et minu jaoks see protsess oli selles suhtes oli suht kerge. Ma teadsin täpselt, kuidas ma midagi tahan. Et ma teadsin juba, mis maja ehitajat ma endal tahan, et selles suhtes oli väga kerge, et läksime tema jutule. Ma muutsin muidugi hästi palju nagu seda põhjaplaani ümber, sest ma tahtsin, et oleks minu näoline, et kuna tegu on element majaga siiski, siis paljud teised inimesed võivad ka muidugi sama maja tellida. Ja minu põhimõte oli see, et ei, ma ei taha täpselt sama, mis teistel on, aga ma tahan just, et oleks selle maja ehitaja poolt tehtud. Ja siis muutsin kõik ümber, tegin täpselt nii, nagu mulle oli vaja, kuidas mulle meeldis, kuidas tundus nagu kõige parem, kõige ilusam, et oleks minu kodu. Minu kodustiil on minimalistlik, modernne ja wabi-sabi touchiga. Mind inspireerib kõige rohkem Axel Verwoerd. Tema kujundas Kim Kardashiani maja ja tal on siuke mõnus minimalistlik wabi-sabi stiil, mis mulle täiega meeldib. Ja see on nagu seda on näha minu majas ka. Ja siis mul on muidugi hästi palju inspiratsiooni tuleb Instagramist ja Pinterestist ja siis mulle meeldivad väga sellised vanemad filmid, kus ma kogu aeg satun vaatama neid sisekujunduselemente, et see on ka kindlasti üks nendest asjadest, mis inspireerib. Ja siis ma arvan, et see mid-century modern stiil on ka üks kindlasti, mis mulle nagu hästi meelelähedane on, sest ma ise kasvasin üles kodus, mis on mid-century modern maja. Ja et kindlasti see oli üks siukene kindlam stiil, mis läbi terve elu on mul käinud. Ehitusprotsess oli tegelikult suhteliselt kiire, et ma kolisin Eestisse, meil oli juba krunt välja valitud, nii kui me Eestisse jõudsime, siis me ostsime kohe krunti ära, see oli siis jaanuaris. Jaanuaris käisime ka oma esimesel konsultatsioonil, ja siis maikuus saime ehitusloa ja 1. juuni oli kopp maas ja peale seda läks nii kiiresti, et novembris kolisime sisse, 1. november oli siis kolimiskuupäev ja ongi aasta täis nüüd. Minu jaoks oli see hästi oluline, et ma saaksin nagu ennast kuidagi siia sisse tuua ja ise tegemine oli minu jaoks suht olulisel kohal, sest hästi palju asju olid sellised, mida ma teadsin, et ma kuskilt mujalt ei leia ja võib-olla finantsiliselt ei oleks ka olnud võimalik, et see on nagu hea võimalus kasutada oma käsi ja panna rohkem ennast majja sisse, et eks need maalid kõik, mis te näete, need on kõik minu tehtud. Magamistoas ja kontoris me värvisime ise oma seinadere, et kuna meil oli kohe kindel plaan, et just need toad saavad endale termari seinad, et me tassime, et oleks natuke põnevam, siis me valisime ka sauna laudise, et ei oleks juhke tüüpiline paneelsein, siis see oli minu jaoks väga unikaalne lahendus ja siis me värvisime ka ise need seinad ära. Kasutanud hästi palju selliseid naturaalseid asju, näiteks nagu puit ja
mikrotsement, et oleks üks betooni välimust rohkem ja siis kasutaks igasuguseid erinevaid kontrastis olevaid materjali, näiteks, et võtad sellise õrnema materjali, mis on riisipaberi lamp näiteks ja siis paned sinna juurde betoon laua, et see on nagu sellise tugev ja õrn materjal koos, et see loob sellise mõnusa koosluse. Aksessuaaridest hästi palju erinevaid metalle ja et oleks huvitav, et ei oleks liiga minimaalne, et siis on see erinevate materjalide tekstuur hästi oluline minu jaoks. Hästi oluline minimalistliku kodu juures see, et sa kasutad õigeid värvitoone ja õigeid materjale, et kui sul näiteks on heledad seinad, et siis sa võtta seda maalri valget, mis on hästi sõike valge, vaid võtad natukene kreemikat tooni, näiteks minu seinad ei ole täiesti valged tegelikult ja siis ma toon selle sama tooni veel lakke ka üle, et see toob nagu sõikest üldist hubasust juurde ja siis muidugi kõik valgustused on sooja valgusega ja siis tood veel juurde seda soojemat värvi, ehk siis nüüd kõik sellised looduse värvid, pruunikad, rohekad, et ei jääks juba täiesti kõle mustvalge maja. See nähtamatu köök on üks nendest asjadest, mis mulle endale kõige rohkem meeldib, sest siis kui ma istun suures toas diivani peal, siis ma vaatan sinna köögi poole ja siis mõtlen, jah, väga hea, et siin ei ole nagu üldse näha, et on köök, et see sobib nagu sinna kokku selle minu minimalistliku stiiliga ja kõigega. Ja siis mulle veel meeldib vannitoas olev saarekene, et sa saad sealt lihtsalt nagu ümberringi käia, et see oli üks minu enda originaal lahendus ja maija. Ja siis muidugi see lõputu koridor, et lihtsalt kõnnid ja jõuad niimoodi välja. Teine lemmik koht on mul magamistuba, sest seal on ka sõike hästi mõnus vibe, sõike hästi rahulik ja valge ja samas nüüd nagu oleks pesas sõike, et hästi mõnus. Kõige olulisem on see, et sa valid enda jaoks selle kindla visiooni, et mida sa tahaksid näha, et siis teedki kõik selle järgi, et mis on nagu sinu jaoks oluline, et kui su jaoks on oluline see, et suur tuba on hästi mugav ja pehmed, siis võtagi see nagu oma põhipunktiks ja siis hakkas järjest minema, et kuni sa saavutad selle, et oleks mõnus.